Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Randai ialah kesenian tradisi adat Minangkabau yang alah dimainkan sejak dahulu sampai kini di masyarakat Minangkabau. Kami anak Randai Muda Sayo akan mencuba mempersembahkan sebuah kisah, yaitu cerita di Minangkabau, yaitu yang berjudul Sabai nan Alwi. Adapun grup Randai Muda Sayo dan beralamat di Jorong Sungai Tambang Ampek, Nagari Kunangan Parit-Lantang, Kecamatan Kamangbaru, Kabupaten Sijunjung. Grup Randai Muda Sayo berdiri pada tanggal 1 April 2000 Ampek Baleh. Prestasi nan alah diraih yaitu salah satu grup Randai terbaik di Kabupaten Sijunjung, yaitu dalam rangka Festival Randai dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Sijunjung tahun 2005 Baleh. Kami anak Randai Muda Sayo kiniko akan mempersembahkan sebuah cerita yang berjudul Sabai nan Alwi. Sebelum kami mempersembahkan, terlebih dahulu kami mohon maaf kepada seluruh masyarakat Minangkabau ko ada di dalam penyampaian kami atau persembahan kami ko nan kurang tapek dan bak betua orang tua kita. Anggang jo kikik bari makan, barilah makan kaduoyo. Panjang jo singkik dipaulihkan ko indak sampai apa kadayo. Tolong dipamak jo bicara. Kami nan bukan cadiak pandai, alemu tersimpan di Allah, kok lama tolong dibilai tando penghulu seandiko. Untuk selengkapnya, marilah kita sama-sama saksikan alur ceritanya. Selamat menyaksikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam nan jo sambah, salam lalu sambah kembali. Mano sagalo nini jo mama, nan gadang basa batua, saratu alim di ulama. Suluan nan indak kunjung padam, jadi aja pandai indak katinggal. Cukui du balang jo panglima, bundo kanduang di dalamnya. Mulo bismillah kata disusun. Kami mau lang curito lama. Niya itahadok laba tahun. Kini dikambang nanya nyatu. Kabala lamo dimainkan. Adek lamo pusako tua. Koknya sumbang tolong maafkan. Maklumlah kami ramudo-mudo. Disusun-susun lalu dirangkul. Dikarang diatur panjang. Lalu dituang ke curito. Mudo sayo namo randanya. Iko di ranah sungai tambang. Di sinan bana sasaran. Anak orang di Bukit Putih. Pai bamain ke pasa alai. Kaba banamo sabainan alu. Maafkan bilo tak sesuai. Di lubuk di rantang puke. Kanailah anak ikan macu. Duduk dan sana tape-tape. Kami kamulai bercerita. Yo! Adapun sama sonan bagian iyo dirana padang sarobana motang kurajo babanya. Tantangan diri sabainan alula gadi gadang nyotuk ini manja di bungo dalam kampung. Lautan hati orang muda, muda sinan terbuka sinan tabuka kato. Yo!
Hindari sangko disangko tabanan kola olah tapi ko iko ya iko nanta jadi sinang tabuka kato Ay! Yo! Up! Duh! Yo! Duh! Up! Duh! Duh! Up! Duh! Oh! Up! Duh! Ay! Yo! Up! Duh! Ay! Duh! Up! Duh! Ay! Duh! Up! Duh! Oh! Up! Duh! Ay! Hai! Duh! Up! Duh! Ay! Kato putui run yang salah kai putui tagate disangguang lagi putui tagate disangguang lagi Ay! Au! Up! Duh! Ay! Up! Duh! Ay! Duh! Ay! Mule hatinya sadun sari bai manula pinangan kadiri sabai manula pinangan kadiri sabai Ay! Ay! Wow! Ay! Ay! Yeah! Oh! Yeah! Ay! nanti la mojo la meti bola gara pada tua meti bola gara pada tua Ay! Au! Ay! Au! Ay! Yeah! Oh! Yeah! Ay! kandanan indah kadi bari inyola dame di dalam hati inyola dame di dalam hati Ay! Up! Yo! Ay! Up! Yeah! Ay! Yeah! Ay! Makan negara walunya dinima menjadi makan kami dinima menjadi makan kami Duh! Up! Duh! Ay! ube parawan ulunya sinanta buka kato sinanta buka kato Ay! Up! Da! Ay! Da! Ay! Da! Up! Da! Au! Ay! Yo! Duh! Yo! Up! Us! Duh! Di! Oh! Up! Us! Duh! Yo! Up! Us! Us! Duh! Allah badalanda tukale iyo karana limo iya karana limo
Yo, up, up, up.